Hambai norok media rokno. Ang to kuno media o phaina muchungya hi tongma jora phano phaikha ba, kok sungnai hinkhe ba, kok sungkha kai kokni jawab mario. Abo public representative ba jono seba khlainai rok hinkhe kok sungjak khe kok ma sanai. Aboni bagwi no norok sungkha ba abo sanani nango. Supreme Court eba Home Ministry borok i India o, India no bachirinani bagwi, Bharat haktor no bachirinani bagwi phatarni phaijak borok overload wngkha. Aboni bagwi phatarni je phainairokno talsani bisingno oroni ongkhor thangdi hinwi samani, ongkhorwi bo rohor tongmani, abo Bharat haktorno mwthangnani bagwi, save khlaina bagwi, rokha khlaina bagwi belaino step kotor. Aboni bagwi tini Narendra Modi ji, Amit Shah ji borokno hambai ma rwo. Tabo ang nukha miyabo je Gujarat ni hinkai JCB riwoi, bulldozer riwoi, o aroni je refugee ba illegal immigrant rokno rohormani nugwi tongo. Hinkhe Home Minister, Prime Minister wngwi bongni daitto borok palon khlaikha. I desh no bachirinani sudu BJP, Home Minister, Prime Minister ni simi dayi ya. Protekta citizen ni no dayi i Bharat borsho no rokha khlainani bagwi. Jemon Pahalgam ni ulo jokhono terrorist rokno, ugrobadi rokno attack khlainani chengkha, je je jagao tongo, jemon Pakistan rogo, abo Bharatiya Janata Party ba Bharat Sorkar no BJP sorkar hinwi somorthon khlaimaya. Jotto opposition party no yes, Modi ji abo kaham step nakha, omtwi ni wngnani nango hinwi Congress hoite arombo khlai jotto party no somorthon khlaikha. CPM kisisa kokoi mokoi kok saka. Tai kuno single political party, regional political party, national political party Modi no, BJP sorkar no, Bharat sorkar no hambai riya bo kwrwi, chubaya bo kwrwi, hingke borok no uklok twi dum saya bo kwrwi, jotono tongo. Te tabuk je illegal immigrant ba onodhikar probeshkari ba oboidho bhabe je hapnai chini hao, chamung, nungmung, tongthai, subida, sujuk, jotono buini segwi tongmani jagao Bharat sorkar abono step nakha, i Bharat borsho no bachirinani hinkhe food ni crisis wngo, twi ni crisis wngo, ani hani borok se mwchaya hinkhe buini hani borok phaio overload burden chwng carry khlai manya hinwi Supreme Court Bharat sorkar uansukmani samani jora. Aro sao, chwngbo feel khlaina nango je we cannot carry overload burden all the illegal immigrant, maybe from Pakistan, maybe from Bangladesh, maybe from China, maybe from Myanmar, Sri Lanka ni borok phano, America ni borok phano, tabuk phaikha hwnkhe obo overload burden, not a single country jani jani burden se rujunai ba buini burden rujuya. Aboni bagwi chini Bharat sorkarni je step namani, je decision namani, abo kunu borok phano birodita khlaiya. Oro tei kaisa sanan tongo je Gujarat o abo borokno sai saioi naisik naisigoi borokno noroi tongkha kaham kok. Hingke jottoni hile illegal immigrant kwbang hingkai Uttor Purbanchalo. Aboni bisingo Tripura hingkai agebo chwng hinjago, jephuru chwng meeting o thango Guwahati o, chini aphuru Prafulla Kumar Mahanta tongo, ageni prakton Chief Minister, chini Nagaland ni Chief Minister tongo, Neiphiu Rio, borok bai chwng jokhon meeting khlai phuru, Daogur bo tongo ani loge. Borok chwngno lachimang singcha wngma hai khlai kok sao. Tripura se illegal immigrant ni corridor, Bangladesh ni illegal immigrant ni corridor. Borok sao. Saka phaisingni hingkai entrepreneurship develop khlainai rok, rang gwnang rok chini upore pressure tongo, North East ni borok ni thani. Tei tolani hingkai bigra rok, labour type rok borok ni pressure tongo chini Uttor Purbanchalo. Chwng khai bread bisingo sandwich rijak hai wng tongkha hin sao. We are the sandwich. Obtwi hi samani rok tongo. Hinkhe chwng sio je tabuk i chini ha-o, tabuk chini borok phano wngdi, Hindu, Muslim, Buddhist, abo chini indigenous, non-indigenous, jesa phano phaidi. Phatarni mane phatarni. Legally phaiya, illegally phainai mane abo gosewi nahar maya. Amtwi hinwi Bharat Sarkar samani loge loge chini i oroni borok rok khai o aro o tamoni bagwi sur miliya tongnai ba. Tei kaisa khe wngkha Bharat borsho no rokha khlainani Bharat naikolnai, Bharat ni administrator rok abo nainai, national leader, national bureaucrats aborok nainai. Tripura no rokha khlainani hinkhe Tripura ni administrator, bureaucrats bai oro political executive borok nainai. Jotto jani jani daitto tongma hahai. Nini village o, nini para o, nini gaon sabha o sabo phaikha, sabo tongkha, sabo illegal phaikha, sabo legally phaikha, sabo ba soi lama twi phaikha, sabo ba soi lama twi yawi phaikha, abo jani jani responsibility, jani jani daitto nanani. Aboni bagwino tabuk Modi ji je samani, Amit Shah ji je samani, chini Supreme Court je direction rimani, o aro bo jottoni kwlaiwi react riwi aro solid platform khlainani bagwi every citizen no dorkar. Aboni bisingo chini borok Tripura ni khe teibo nango. Chwng o meeting o thangphuru chwng sio je Tripura o poila phaio, phaiwi oroni citizenship ba voter I card mano, borok North East ni joto jaga settle khlaio. Dimapur, nini Guwahati, Silchar, Assam, joto sob Nagaland rogo, Meghalaya rogo, joto jaga amtwi khlai establish wng thang. Aphuru chwng sajakha. Mai chate chate aphuru sajago. Naidi, illegal immigrant rok phaiwi, borok bibinno sohor rogo settle khlaiwi slum tango, slum, bosti. O bosti no base khlaiwi se A.R. Rahman, jeta cinema khlainai, Oscar prize rok mankha. Abo khe sao borok Slumdog Millionaire hinai. Slumdog mane tamo? Bosti o je tongnai wngkorok swi, abo million million wngkha, abo bo borok hi saliya na ta. Kintu illegal immigrant rokni bosti jagao gila borok tongmani abono twi diba internally wansugwi cinema khlaikha, ang to siya. Kintu ahai khlai aphuru discussion khlaiwi chwngno samani tongo. Tei slum no twi se Oscar mankha bwle. O slum le borok ni wngkha ba? Borok bura wngkha, boyos wngkha, Indian ni kunu borok ni voter I card kwrwi, ration card kwrwi, citizenship kwrwi, hajar, onek bosor, hajar hajar, lakh lakh borok tongo bibinno jaga. Aboni bagwino je Bharatiya Janata Party kendro sorkar je step namani abo best. Aboni bagwino chwngbo samil wngwi chini North East, chini ha no, chini ADC no, chini village committee no, chini gaon panchayat no, abono mwthangna bagwi nwng ang tabuk lama baksa Modi ji song bai himnani nangsugo. Bongni dristi, bong mokolo kwlai rwna bagwi chwng lukurokni bagwi tamo khai khai tong? Emne to chini, chwng to kwbangma Tiprasa rok to kwbangma jaga no kwbangma memorandum rwkha. Abono tei Tipraland bo kok kasaka, Greater Tipraland bo kok kasaka, kwbangma kok kasai tongo. Hai phano o step je illegal migration no norjak bagwi kuno step najakma khe ulta CAA pass khai bono 2014 ni simi citizenship rwjaknai bo wngwi tongo. Tabuk Prime Minister, Home Minister Bharatborsho no bacharinani bagwi Gujarat ni simi chengkha. Borok to bongni hani simi ni chengwi example set khlaikha. Tabuk borok thangnani bagwi, bini nogo bo thangnani bagwi, nok bisingo gunda songmani hai bo thangnani bagwi, chini North East ni borok plus Tripura ni borok chwng ADC phano sankha, ADC phano powerful khlainai phano sankha, chini aroni North East no develop khlaina bagwi 10 ta district council no taibo upgrade khlaina phano hinkha. Tipraland phano saka, Greater Tipraland phano hinsaka, Notun Pradesh, New State hinai age bo PA Sangma Parliament o saka, ang Notun Pradesh, New State abo khlainani pokhe ang Aboni pokhe ang tongo hinwi bo age bo saka. Tamoni bagwi hinkhe Meghalaya itself is Garo Hill District Council borok bo rajyo sano. Khasi Hill District Council, Jaintia Hill District Council borok bo rajyo sano. Kintu obo kok khai hai se. Bharatborsho o gila rajyo wng mano. Kintu borok to Bharatborsho ni ongkhor thana hinya ble. Bharatborsho no tongnai ble. Age India o 1947 ni swkang oro o 400 500 ta provinces tongo. Chikon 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 rajanyo ba raja. Jemon Madras bo kaisa desh ble. Ulo se kotorma wngwi Tamil Nadu wng ble. Te amtwi hai khlaino chikon chikon rajyo wng phano decentralized policy khlai kaham khe taibo sujug subida thango. Bongni dopha hoda no khatorwi narwknani, socio culture economic bai khatorwi narwknani teisa subida wngo. Tabuk aboni bagwino district bangwi tongo bwle, DM office bang tongo, sub division office bang tongo, block office bang tongo. Omtwi khlai taisa develop khlainani borokni thani dakti soyo hinwi chikon state khlai kaham khe chao hinwi joto borok samani jaga 2014 porjonto Telangana rok man thangkha bwle. Jharkhand, Uttarakhand, nini Chhattisgarh rok, Telangana 2014 lastly mankha. Tabuk gila amtwi hai tai 30 40 ta amtwi nainai nai tongo. Aboni bagwino ang khai chini je naimani Tipraland wngthong, Greater Tipraland wngthong, ADC no upgradation wngthong, 125 tomo songsodhon wngthong, ADC seat kwbang khlaina wngthong, tamoni bagwi ba? Bachinani bagwi, borok kwthang tongnani bagwi. Ang i position o tongwi ang khochoi thangkha, ang protection ma wngnai. Aboni bagwino age TUJS 1967 ni timi chengmani, TSF chengmani, abo no Sixth Schedule, no rest hinwi slogan chwng chwrai phuru ni simi okoro aphuru to chwng besi toriya kho khwnai phaimani. Last o Congress ni amolo mankha, CPM bai Congress chwng se rio hinwi advantage nana naio. Abo jeta bastob wngya, borok accept khlai haiya. Karon nwng miracle bai thungoi, thungrungni thungoi bui khlaimani phano ang se khlaiya hinwi political, social advantage nana thang phano intellectual abo intellectual mokol bai no naithok. Tripura o Tiprasa kwbangma tongo, hwnkhe Tripura ni phataro Bangladesh o bo chini Tiprasa kwbangma tongo. Borok da bwswk jora twi safe ba secure ba security abo bwswk jora twi norok bwskango nainai. Belai hambai, ang norokno omtwi kok swngjagani hinwi bo ang kunu preparation kwrwi. Omtwi kok swngkha belai no kaham wngkha. Chini Bharatborsho 1947 no independent wngphuru, aphuru Hindustan Pakistan wng thangkha. Aphuru chini tabuk CHT hi himani Chittagong Hill Tract, aro presently kaitham district tongo, tinta district, Bandarban, Rangamati, Khagrasori. O aroni borok rok, borok Bharatborsho bai no phainani, chwng Bharat bai no tongnai, Bharat haktor bai no tongnai hinwi borok uansuk tongmani, phaina bo muchung tongmani, kintu abo Bangla hao kwlai thangkha. Ayango chini yango phaina tongmani phailiya. Hinkhe tabuk sijak tongo, nukjak tongo je ayango je Chittagong Hill Tract o 14 ta moto chini tribes tongo, almost chini Tripura rajyoni borok songno bongni bo wngtwtwi wngo. Hinkhe aphuru o borok percentage kwbang, aroni Tripura, Debbarma, Mok, Chakma, Murung, Marma, gilama borok tongo, borokni percentage kwbang tongmani. Tabuk Bangladesh army rok o aro o army camp ri riwi chini borok tongmani jagao phai camp ri riwi Dhaka, tai nini Mymensingh, Srimongol, biyang phai chini nini borok tubu tubui asuk riwi aro. Asuk riwi bongno songkha kom khlainani chesta choli tongo. Hinkhe chini Puran Tripura hi jeta tongnai rok, Tripura bai gwdalwi chwng tongo hi tongnai rok, borok tabuk porjonto o jonojati thuruksa bai borok surokkhito ya, borok abo safe ya, borok sak sakno insecure feel khlaio, sak sakno chwng mwthangjak glak, phainai salo, tabuk se chwng aswk tekto o tong khe phainai salo chwng mwthangjak glak hinwi bongni bwkhao tekto tongo. Bangla hani abo wngkha borok Dhaka o jephru Chittagong rogo college rogo porina thango, aphuru o chini borok bwrwi rok, thuruksa bwrwi rok bai ma tongo, ma kaijago jor jobordosti khlai, ahai rok tongo. Hinkhe je army camp riwi je toni phaijak borok rok bo sadharon twi glass thaisani bagwi, sadharon mui kuthung bebsa khlai thani chini borok rok tokjakma rok chwng gila footage nugo. Norok hai borok rok media ni bisingtwi no chwng o footage rok nugo. So, ayang narwk tongnai bo borok safe ya. Hinkhe tabuk chini yango India o North East o plus Tripura o, chwng tei Tripura ni kok no ma sagranai. Tripura o hinkhe Hindu ojonojati rok bai chwng safe ya. Age 1949 15 October o chini Maharaja Bir Bikram ni hothat seklai thwika hinkhe bini loge song Kanchan Prabha Devi, 35 36 bosorni wngkhana, boyos wngjak khana, chini bubagra ni tabuk Pradyut bubagra chini bini nana. Hinkhe aphuru o emon wngthaka Bharat sadin wngmani jorao chikon chikon tai rajyo area rokno India government Home Minister chini Gobindo Ballabh Pant khophorna naio. Hinkhe nwng thangya phano bo tlangnai diba wngkha o jora rogo. Segwi phano aro habrinani deba wngkha, India government merge khlaikha. Merge khlai phuru, aphuru o agreement tongo, o agreement fulfill wngya tabukbo. Kichini borok rok abo tekto nangjak. Tei Raj poribar ni borok abo bo sannani bo o poribesh o kwrwi kha. Hinkhe bini bwsala bo tabuk chini bubagra ni bupha aphuru chwrai kho. Hinkhe omtwi wngte, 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 wngte chini socio culture, economic, political background, business, ha, jotto mairang tola ha, ha buini thani thangbaikha. Hapung hatai rok chwng mwkhra hai kawi ma thangbaikha. Aboni bagwino India government tabuk je step nai tongmani hinkhe ayang narwbo chwng surakkhito ya, abo chwng uansukna nango. Karon chini borok bwle yang narwbo chwng safe ya hinkhe uansukna nango. Ani uansukmani hinkhe tabuk Bharatiya Janata Party jephuru phano sao Okhondo Bharat hinwi, karon Pakistan, Bangladesh, Myanmar rogo bidesh sao je chini Hindu tongmani borok chwng bai gwdaljak. Ha alada wngmano, chini borok to chwng bai gwdaljak bwle. Aboni bagwino Okhondo Bharat hinwi sao. Amtwi haino tabuk bubagra bo de Okhondo Tripura hi satani ga, Greater Tipraland hi English bai thepa khainai ang bar bar agebo sao. Ke tabuk hwnkhe i je region o chwng bahai khlai safe wngnai, abono chwng uansukna nango. Chittagong Hill Tract ni borok tei Tripura ni borok din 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 minority, microscopic minority wng thango. Abo khai 2011 ni census ni mote chwng 32 point something, 33% rok. Hinkhe tabuk 2100 lekhajaknai kok corona ni bagwi lekhajakya. Tabuk lekha kaham khai nwng 100 jono 15 jon to tongno to tongya nini dophani borok rok. I jorao no North East plus Tripura ni borok rokno phatar hani phainai borok rok amtwi number game o khochori tongmani jorano Modi ji se uansugwi deba Tripura hani borok, borok hai bolong halong tongnai sada sida borok, borok nobo bacharinani hinde ba i step ba nakha. Aboni bagwino ang khai i step namani kaham wngjago, chwng mwthangjaknani lamao chwng thangwi tongma hai ma tongo, mwthangjaknani lamao chwngno twlangwi thangma hai ang Bharat Sarkar no tei leader rokno ang uansugwi tongo. Aboni bagwino ani le duty tamo, nini le duty tamo? Bharat hano chaloknai Kashmir ni simi Kanyakumari save khlainani bong duty. Tripura ni je borok tongnai no Dharmanagar ni simi Sabrum porjonto. Chwng ADC o je leadership ri tongna hwnkhe 527 ta village committee no bacharinani ba pura Tripura rajyo no ADC, non ADC pura area no bacharinani, chini borok no bacharinani. O bacharinani thangkha hwnkhe no Songbidan, ain, rules, niyom niti ni loge tongwi no chwng amtwi khlai bwskang agokha hwnkhe chini bwskango mwnakma phaiglak hai ang nugo. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai.